Misie Rambarran, bonzour. Bonzour. Donk, enn an apre lafer Kistna, quels sont les développements du côté de la douane ? Devlopman an term de sezi, je dois vous dire que après Kistna, on a eu saisie d'une valeur de 792 286 720 roupies. Donc cela comprend l'héroïne, cocaïne, cannabis et aussi les drogues synthétiques. Donc, je vais rappeler aux auditeurs qu'il y a quand même une drogue, saisie de drogue synthétique assez conséquent. Donc, je parle de 71 millions, 72 millions. Ouais, 72 millions. Donc, quand on dit 72 millions, et ça fait 8321 grammes, là, on parle de seulement les saisies, le poids du saisie. Donc ça, il faut, disons, ajouter avec d'autres éléments, ça fera plusieurs, plus que 8000 grammes. Ladwann, li travay, dan so travay, dan so kotidien, sirtou dan le konba kont ladrog, se enn travay ki fer an kolaborasion avek plizier lezot inite, ena FIU, l'ICAC, l'ADSU, ki la toulezour o kotidien, ki zot res an kontak. Ki konsta ou fer de sa kolaborasion la, ki nou trouve ki, depi sa bann dernie lane la, sa finn ogmante, kot li finn vinn plis devan ley di piblik, kot nou kone aster la ki ena souvan bann reynion ki zot fer regilier. Ki konsta ou fer, ou, depi ki sa finn plis miz an pratik, si nou kapav dir? Tout à fait, et nou travay an étroite collaboration avec FIU, ADSU et d'autres agencies enforcement. Bon, avec ADSU, extrêmement bien. Donc, ena bann échange d'informations, de renseignements entre l'ADSU et nous-mêmes. Et avec FIU, nou deza ena enn protokol dakor ki sign ase lontan. Donk, deza bann informasion pe pase. Kifer FIU inportan dan lalit kont ladrog la, se parski, o debi e alafin de tou bann tranzaksion ilegal ou mem legal, ena enn eleman lamone, cash. Donk nou, nou panse ki si nou follow the money, we'll know who the guy who is bringing, pe amenn ladrog a Moris ou kouma sa pe vande. Donk, leleman de mouvman de kapito, se tre inportan. E sa, se FIU ki ena sa konpetans la. An seki s'agit de ADSU, nou travay tre bien. Okontrer, a laeropor, o por, o pos e kourie, nou travay touzour ansam. Donk, ena eleman de ADSU, bann limier ADSU, e limier de CANS ki pe travay ansam. Mo osi anvi fer resortir ki CANS inn vinn an, se Customs Anti-Narcotics, inn vinn an operasion out novam 2016. E donk, kouma dir, nou ankor dan lafaz devolision. Ou trouve ki zot ase vit. E donk, boukou bann konpetans ki, par exanp, kapav ki nou pena, me ADSU donn nou koudme. Par exanp, dan dernie fwa, ou pou rapel ki nou ti aret pou lapremier fwa kelkenn, de personn, sou enn sarz de kontrebann de sigaret. Bon, le prosedir pou larestasion, se ADSU ki ed nou pou fer. Ou konpran la? Bon, kouma dir, dan lavenir, nou proze pou ena bann sel ki pou ena. Donk, nou pou ena enn batiman ki pe ranze a laeropor, nouvo batiman pou ladwann. E donk la, pou ena bann sel, e nou panse pou ena sel isi osi. Donk, savedir, li konplemanter, ou kone, ADSU, ladwann, li konplemanter. Donk, nou travay an parfet armonizasion, armoni. Mersi. Ouais. Dan kelke zour, le pei ki pe selebre 50em laniverser lindepandans, nou trouve ki ladwann, li finn ena, li ena enn kontribision sert dan devlopman di pei. Ki ou konsta lor sa? Li an de vole. Ou trouve par deryer pe zwe soz la, nou imn nasional, sa nou pou al fer enn flag hoisting vandredi, le 9. E pou lapremier fwa, ladwann pou pran par dan enn parad di 12 mars. Nou pou ansam avek bann polisie. Se lapremier fwa ki pou fer la. Bon, les nou pran li an de vole. Premie vole, ekonomik. Donk, ladwann, li enn akter tre inportan pou le devlopman ekonomik di pei, parski tou seki fer ladwann, si ou gard marsandiz pou lontan, donk se lekonomi ki soufer. Donk nou, avek letan, Nou dir, bon, piski Moris pena boukou matier premier, nou inporte, nou fer valer azoute, nou export li vit, nou. Donk tou bann seki ena bann inport, export, nou bizin ki nou fer clearance ase vit. Avek letan, seki nou fer, se nou met bann sistem de gestion de risk komersial, nou pe koze la, hein. Kot nou pe kapav serne bann operater ekonomik ki riske, a o risk. Donk, nou resi vini ziska 5 a 6% selman nou verifie fizikman. E lezot nou ale parski lekonomi bizin roule, nou bizin kapav gard sa isi. An deziem lie, seki arive, nou met bann lot bann sistem an plas. Par exanp, lontan, enn manifest, savedir enn lalis de bann marsandiz ki inporte par, dizon, par bato, par exanp, hein, nou gagn li 24 er avan. Ti tro tigit. Mintnan, nou gagn li 24 er tan kan li kit le dernie por. Donk, nou gagn preske 4 zour, 5 zour pou fer bann screening, gestion de risk. E nou dir bann la, misie, mintnan, ou kapav pas ou deklarasion an dwann avan ki bato inn vini. Sa pre-arrival clearance. Aster nou dir, nou, dan plas ki, enn gran sanzman inn arive dan 1968 a 2018. E seki inn arive, se ki nou al preske zero papie. Ofet, mo pa anvi trouv personn isi, mwa. Tank si mo pa apel ou, pa vini. Si mo apel ou, se mo apel ou pou enn eklersisman, ouswa mo apel ou pou al pran marsandiz, parski ena pou enn vizit a fer, enn kontrol a fer. Nou vinn enn tipe lor kote bann diferan servis de dwann de larezion. Nou ena bann lax ki souvan lor trafik ladrog, par exanp, nou kone nou ena lax Madagaskar, Moris, ladrog la petet li sorti dan bann lezot pei pli o de Lafrik, ki li vini Kenya, Nairobi, mem Lafrik di Sid, kot nou kone finn ena gro ka. Eski o nivo de ladwann, ant bann diferan ladwann de sa bann pei la, finn ena enn kolaborasion, sa kolaborasion la, li pe marse, kouma ape? Se tre inportan parski ou kone, o debi, kan mo ti fek pran ladwann, mo ti pran latet de ladwann, mo ti fer enn deklarasion, mo krwar, kelkepar. Mo dir, bann la, nou bizin koumans travay an etrwat kolaborasion avek bann pei de larezion, esanz informasion. Kikenn dan blogging, touzour, toultan bann komanter ki zot fer, bann komanter ninport kwa. Zot dir, swadizan, bon, misie Ramkalawan pe koz ninport kwa, parski li itiliz so lisien, li itiliz so scanner pou korek. Non, pa koumsa ki ti fer. Okontrer, se avek sa ki inn arive, avek kolaborasion ki nou gagne avek SARS, inn donn informasion pou sa gro sezi la la. Kouma sa ariv sa? Parski nou deza ena enn memorandum of understanding, enn protokol dakor avek SARS, se South African Revenue Service. E la, sa lane la mem, ena de sezi ki inn fer dan Sidafrik, avek bann informasion ki nou, nou done. Baze lor bann sezi ki nou fer isi, nou trouv enn trend. Nou fini trouve ki, kouma sa pase, kot pe pase, ki sa dimoun la pou, ki sa tranziter la, ha. Tou sa nou avoy sa nou bann kamarad SARS. Nou fer de sezi. E ti vinn Moris sa, hein? E avek Madagaskar, fer extrememan bien, parski Madagaskar, Malgas, inn depes enn atase dwanier a lanbasad malgas. Li enn dwanie, li. Selman li asiz dan, e tou bann informasion ki Madagaskar, nou gagn ar li, e nou donn li, e li pe donn nou boukou bann informasion. Seychelles, nou deza fini, ena kikenn pe donn informasion. Donk, nou ena nou dimoun laba. La Réunion, nou travay extrememan bien, parski La Réunion, okontrer, li donn nou boukou bann formasion, hein. La Réunion, extrememan bien formasion li donn nou. Lane dernier, pa lane dernier, me depi ki nou met kaz an plas, me La Réunion donn nou boukou koudme kote ladrog, plis kote blansiman darzan. E La Réunion, kote La Réunion, La Réunion e bann kooperan franse ki vini. Hein, donk, dan sa kote la, mo pena okenn problem. Donk, bann relasion ki nou ena avek bann dan larezion, se, mo kapav dir ou, La Réunion extrememan bien, Lafrans nou ena, e Madagaskar nou ena, Kenya nou ena, e Mozanbik nou ena, Seychelles nou fini fer, sa nou deza ena. E la, nou pe al sign enn avek Turki, kabine fini dakor, ha, enn pou al Turki, parski Turki, li enn plak tournant, hein, de tout fason. E Afghanistan, nou deza, li in the making, Afghanistan. Me selman, nou deza pe fini koumans koze, e Lenn, nou pe ase bien travay ar zot. Donk, sa lax ki ou pran, dizon, eroin, mo koz eroin la, hein, savedir li sot Afghanistan, Pakistan, Lenn, li fer, dizon, Mozanbik, li pe pans, kouma nou fek dir, Kenya, Tanzani, Tanzani, enn lax, wi, Tanzani pe travay extrememan bien ar zot. Komor osi, nou fini gagn kikenn pou travay ar zot. Madagaskar deza ena, e South African deza ena, La Réunion deza ena, Seychelles nou deza ena. Dan piblik, souvan ena enn persepsion konsernan bann dwanie, ki zot dir ki bann dwanie, zot fasilman koronpi, kapav, souvan ena pas, bann zafer pas anba latab. Ki ou reponn a sa? Latab pena, ou get, pena sou latab, latab pena tiroir aster. Tou sa sistem pena latab. Ou kone kouma dir ou taler la, ki kan nou vinn elektronik, ou pa gagn akse avek dimoun. Ou pa gagn akse avek dimoun, dimoun pa vini isi. Amwin ki mo dimann li. Dir li vini, parski mo ena klas mo dimann. Nou pa gagn akse avek bann, akse fasil avek kouma ti ete avan. Avan, ti enn bazar avan. Me la, pena aster. Bon, kouma pe dir, se pa koripsion e tou. Nou fer boukou pou tir koripsion ladwann, hein. Boukou, boukou, boukou de, ou kone nou ena enn inite mem, spesialize, nek MRO ki ena, hein. Internal Affairs Division. Savedir, kouma dir, parey kouma ICAC. Tou seki trouv, wi, tou seki ena pou, tou seki ena de mezir a pran an se ki konsern lakoripsion, se bann la ki fer, ou kone sak 3 an, ou bizin deklar ou avwar. Sak promosion ki ou gagne, ou bizin deklar ou avwar. Lerla 3 an, nou dir, be kouma ou gagne ou? Kouma ou gagn sa ou? Ou lapey otan. Ou explike. Ou panse ladwann li benefisie sifizaman de mwayin pou asire ki tou so bann obzektif atenn, tou bann sa ki ou dir mwa, dan bann meyer kondision, kouma la ou finn fek site, zot ena mwayin? Bon, sak exersis bidzeter, nou gagn boukou kas, hein. La, mo kone nou ena preske 100 milion roupi pou depanse, e nou pe aste trwa bato ankor, hein. Donk, total, nou pou ena sink bato. Me la, donk, mo ena ase mwayin. Nou aste drone, par exanp. E scanner nou pe aste, ena sis scanner nou pe aste, hein. Scanner kout boukou ser. Donk, lisien renifler osi nou pe aste, ziska 2021, nou pou ena 24. E nou pe rann enn batiman haute quality a laeropor. E vwala, mo ase konfian ki nou ena ase mwayin pou lemoman. E mo konfian. E la, mo kapav dir ou ki avek mwayin ki nou ena deza la, sa kantite sezi ki nou pe fer kote ladrog, mo pou dir ou la, hein. E mem sigaret e bann marsandiz ki rantre an kontrebann e kontrefason, nou fer pli boukou dan larezion la, la. Bann trafikan avoy boukou ver Moris. Me selman, zot pe arete selman, hein. Si ou ti ena enn kart blans, hein, pou deside, pou pran bann desizion o sin de ladwann, ki ti pou premie desizion? Ok, mo fer li an de vole. Enn vole, kouma dir, devlopman ekonomik, ki mo ti kapav fer? Ou kone ki mo ti pou fer, premie zafer, tou sa bann azans ki ena dan Moris, ki bizin enn permi. Par exanp, Minister Komers, pa tou minister pou dir ou kot donn permi. Se pa MSB donn permi. Preske nou ena 18 bann agencies ki bizin permi pou inporte. Mo ti tou isi, mo ti asiz la, dan ladwann. One stop shop a ladwann. Me ena enn rezistans extraordiner de lapar de bann agency. Mo pa pou personn, mo bizin dir selman. Sinon, zordi, si nou ti kapav vinn pli bien dan doing business ranking, bon, enn de bann rezon ki pa nou vini, se parski bann boukou letan pran bann agencies. Tro boukou letan. Isi, ou kone, isi, kouma dir ou, ou marsandiz pa ankor vini, mo kapav donn ou livrezon, mwa. Parski mo fini fer mo journalis, mwa. Mo fini fer, mwa. Mo fer profiling, mwa. Mo kapav fer li, mwa. E donk, si ou dir mwa kart blans, kote lekonomi, devlopman ekonomik, se sa mo ti pou fer. Mo ti pou met enn laboratwar isi mem, dan lepor. Tou analiz fer lamem, tay raze. Avoye. Sa enn. Kote ladrog, si ou dir mwa ki mo ti pou fer, be, mo ti pou enn sezi ansam ar mwa. Mo ti pou enn sezi ansam ar mwa. Mo ti pou enn sezi ansam ar mwa. Nou kontrol tou border. Sa mo ti pou fer. Si mo ti donn mwa kart blans. Me la, zot pa ena. Non, non, nou travay tre bien avek NCG. Tre bien. Me selman, boukou bann pei, zot al pou bann coordinated border. Coordinated border management. Par exanp, mo kapav dir ou, boukou pei, hein. Imigrasion osi, mo ti pou ansam ar mwa. Donk, imigrasion, NCG, ladwann, ti bizin ansam. Sa mo ti pou fer. Si mo ti ena kart blans. sur laspe blansiman darzan, pou kontre sa, ki bann proze ki MRA ena? Donk, blansiman darzan, mo dir ou enpe statistik, mo panse li bon ou kone. E nou kontrol, dizon, pou lane 2017, hein, 1 miliar 21 milion. Mo donn ou sif la, 523 476. Otan deviz ki nou, sa deviz, mo kapav dir ou, li kapav ninport ki deviz, hein, nou kontrole. Ladan, e ladan, bann dimoun ki pa ti compliant, savedir zot pa finn deklare, nou al dimann zot deklarasion, li preske 80 milion. Donk, ki nou pe fer pou blansiman darzan? Bon, blansiman darzan, nou pe fer li, sirtou de pwin de vi, kouma dir, bann trafikan, ou bann dimoun ki pa finn deklar a ladwann so bann marsandiz, savedir marsandiz rant an kontrabann. Mo pa kone kouma sa inn rantre, mo pa kapav dir ou kouma, me touzour ki li ki ena bann lamone ki li pa deklare o fisk e a ladwann, donk. Ki nou pe fer, kouma mo dir ou, nou kone Moris ena enn sistem deklarasion. Donk, tou seki depas 500 000, savedir ekivalan roupi morisien, ou ena enn devwar, ou bizin vinn deklare a ladwann. Ena deklare, ena pa deklare, ena nou dir, bann la, misie, ou kapav deklare, parski nou deza ena lalis pasaze nou. Seki pe ale, seki pe vini, nou deza ena nou. E donk, nou fer bann profiling, sirtou avek bann kes nou fer. Ladrog, bann kes a ladwann, bann kes lapolis inn fer, lapolis ki tax inn fer, nou ena lalis nou. Donk, nou kapav apel li, nou kapav fer ou soz, me bann la, sa nou pe fer deza. Enn zafer nou pe fer kote teknolozi, se nou lans sa, okontrer, fek la la, ankor le 26 zanvie, se ki, mo pa anvi, kouma dir, kan ou vwayaze pandan 11 er-d-tan, 12 er-d-tan, la, ladwann dir, "Wi, met enn lalis ki nou fer." Li enpe ankonbran. Donk, seki nou fer, nou avoy li online. Enn app nou fer. Nou pe asize la, aeroport de Paris, CDG, ou download, ou avoy mwa li. Donk, sa bann fasilite ki nou pe done, hein. Lot, sa se fasilite pou kapav deklare. Sa, nou pe koz bann zanfan la. Mintnan, bann move zanfan la, nou bann lisien, deza pe impregnate avek bann odora de bann biye. Donk la, nou ena, mo panse, dolar, rand, ero. Wi, yuan osi, yuan. Nou fini impregnate, me pa tou, mo dir ou, la nou ena, nou ena 10 la. Parski ou kone avek letan, lisien, nou bizin, nou retire sa. Donk, ena, la nou pran kat depi Sid Afrik. E nou intervene avek sa sistem de, ou kapav santi currency. Lakestion se poze, me konbien li kapav santi? Ena dir enn li kapav santi, de kapav santi, ouswa enn bundle kapav santi, tou li kapav santi. Me sa, nou kone, nou itiliz nou bann, pou kone ki lekel nou pou arete, pou pa arete. Le mot de la fin, pou konklir. Mot de la fin, mo swet mo bann konpatriot bon 50 an d'anniversaire ki nou fer, nou selebre tre biento, le 12 mars. E mo apresie bann personn ki finn ed ladwann pou vinn seki ete zordi. Lapolis inn ed nou, ADSU inn ed nou, NCD pe ed nou, okontrer. FIU inn ed nou, Banque de Maurice pe ed nou, Minister Finans pe ed nou pou bann mwayin e tou. Ena boukou bann dimoun ki anonim, ki amenn nou boukou, boukou informasion. Sa, mo felisit zot, mersi pou tou seki zot fer pou ladwann. Zournalis inn ed nou boukou, parski si san zot, nou pa ti pou kone mem ki ladwann. Boukou dimoun kone kan ladwann inn fer enn sezi enn fwa. Mo rapel la grande saisie qu'on a fait, le troisième saisie qu'on a fait, on a demandé, mais est-ce que la douane a le droit de saisir la drogue? Boukou dimoun pa ti kone sa. Eski ladwann gagn drwa aret enn dimoun? Arete, mo dir ou, avek, eski gagn drwa? Dimoun pa ti kone ki nou ena bann drwa la. Tou drwa ki ADSU ena, tou drwa ki nou tou nou ena. Savedir, dime, nou pa anpes mwa aret enn dimoun dan lari Royal laba, la kot Banque de Maurice, mo dir, "Arete, misie, mo check ou soz." Personn pa aret mwa, hein. Personn pa kapav aret mwa sa. Wi, parski ladwann ena sa pouvwar la. La, pouvwar dan customs area, enn zafer mo dir ou, hein, Boukou dimoun, boukou pa kone. Nou ena pouvwar exklizif dan customs area, ou kone sa? Sa mo kapav met enn dimoun deor, mwa. Ninport enn otorite osi mo kapav met deor, mwa. Sa pouvwar la mo ena, mwa. Nou pa fer li mwa selman. Nou travay an kooperasion. Ok? Enn dernie zafer mo ti kapav dir ou ki, a laeropor e o por, ladwann se le premie, tou dimoun bizin pas par ladwann. Li bizin cleared by customs. Cleared, savedir li kapav cleared, mo pa kontrol li fizikman, me selman mo clear li. Tou dimoun, hein, savedir li bizin ke le marsandiz, ke lapersonn ou le mwayin transpor, sa dwa et cleared by customs, hein, otomatikman. Li paret ena bann lartik ki paret ki se enn azans spesial ki dir ladwann kontrol sa dimoun la dou. Me laeropor e o por, se ladwann zeneralman ki fer so profiling. Profiling fizik, savedir nou ena de sikolog, mo dir ou sa, non? Nou, la dernie batch ki rantre ladwann, ena trwa sikolog, mo panse. Ok? Plis dwanie avek letan. Mwa, dernie fwa, ti poz mwa kestion, me kouma sa de dwanie, ofet, dwanie, anfet. Me dwanie ki al fer so, hein, fer so kontrol. Kouma ou al kone? Donk, ou mem avek letan, ou devlop bann konpetans ki mo pa kapav explike. Se ladwann ki sezi, me nou hand over to ADSU for control delivery. Bann kamarad zournalis e tou, lemedia, nou donn enn bon coverage e nou travay ansam pou le bien di pei, pou le bien de nou bann zanfan ki ena. E vreman, mo bien konserne par seki pe arive avek nou bann zenn azordi. Ou kone, fek la, mo ti dan Kameroun, mo ti ale. Be laba osi, mem zafer. Ladrog sintetik pe fer ravaz. Ou kone ki enn dwanie ki dir mwa, enn aksidan ti fer ravaz, enn madam ti pran ladrog sintetik, pandan ki inn ariv li, li ti koz enn pran, ti enn zanfan ti pe zwe, li pran zanfan la, li zet sa dan larivier la, ou la, ou pran la. Ki pe arive? Donk, si tou nou pa travay ansam, lapolis, ladwann, zournalis, lesosyete an zeneral, li difisil, hein? Parski sa, ladrog sintetik, ou afekte tou lakaz. Me ou bizin dir, be, ou kone, ou tel dimoun, ou kone, from nothing, la mo trouv li pe roul enn, sipa BMW, mo pa dir ou tou dimoun ki roul BMW, savedir zot dan, non. Li pa travay, selman li ena otan kas. Parski, ou sipa dir nou, ena, sipa dir bann zafer, hein, sa mo konsta personel sa, hein. Dimoun kone, me sipa dir bann zafer. Dimoun kone, hein, kisannla pe vande, kisannla pe vande, dimoun kone, mo dir ou fransman. Zot tou kone, hein. Me sa paret pa pe interpel zot, kouma dir. Parski zanfan pa ladan li. Lot dimoun, so zanfan pe gagn problem, li pa, sa pa so problem sa. Mo zanfan korek la, hein. Mo pa bizin fer mwa. Me fodre pa ki sa latitid la ena. Fodre ki kan ou trouv enn zafer ki pa bon, ou trouve, ou bizin signal lotorite. Nou pran aksion, nou. Nou pran aksion. Ou ena ADSU par isi, ou ena ladwann par isi. Ladwann, mo dir ou, li kapav mem al ras gandia dan so, hein, dan lafore. Hein? Dapre nou lalwa, ouais, DDA, nou gagn drwa. Donk, donn nou informasion, nou fer, nou pe fet 51em aniverser nou lindepandans. Nou sanz nou mantalite, nou sanz nou fason de voir les choses. Les nou travay ansam, lame dan lame, kouma nou dir toultan, lame dan lame, lame dan lame, nou, parski nou ena enn problem zordi. Enn gro problem, le problem ki nou zenn pe rant dan ladrog. Sa pa, me kifer nou pe travay lame dan lame, lame dan lame, nou kapav fet lindepandans. Me lame dan lame, eski nou pa kapav konbat ladrog? Nou kapav, non? But let's go for it. Mersi bien. Mersi, misie Ramkalawan.